Иртнӗ ӗмӗрӗн пултаруллӑ ӳнерҫи Европӑра палӑрнӑ чӑваш художникӗ Алексей Кокель хӑйӗн малтанхи «Чайнӑйра» картинине 105 ҫул каялла ҫырнӑ. Чӑвашсен профессиллӗ шайри ӳкерӳ искусстви ҫакӑнтан пуҫланса кайнӑ тесе калаҫҫӗ. Ҫав ятпа Наци библиотекин «Кӗмӗл ӗмӗр» галерейинче Алексей Кокель ҫуралса ӳснӗ Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче Раҫҫей, Украина, Беларуҫ художникӗсем ӳкернӗ хайлавсен куравӗ уҫӑлчӗ. 105 ҫул каялла чӑвашсен ӳкерӳ ӳнерӗ пуҫланса кайнине халалласа Алексей Коколӗн ентешӗсем Александр Мефодьев сӑвӑҫпа Николай Ериванов композитор юрӑ ҫырнӑ. Морис Иклашкин ертсе пыракан академи капелли ӑна художниксене халалланӑ гимн пек пӗрремӗш хут янраттарчӗ. Кокольпе пӗр ялта ӳснӗ Владимир Васильев культурологи докторӗ Патӑрьел ҫӗрӗ ҫитӗнтернӗ пултаруллӑ ҫынсемпе пӗрле чӑвашсен пӗрремӗш художникӗн еткерне пуҫтарса килес ӑрусене парса хӑварас тӗлӗшпе пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тӑвать. Курава Патӑрьел районӗнчи Турханта 11 ҫул вӑл йӗркеленипе ирттернӗ пленэрта ӳкернӗ ӗҫсене тӑратнӑ. Картинӑсенче 21-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчи анатри чӑваш сӑнарӗ. Вӑл тӑван культурӑна епле упрани, Патӑрьел ҫӗрӗн улӑх вӑрманӗ, вӑхӑт чӗмӗ. Ҫак пуҫарӑва пула аслисен анчах мар, шкул ачисен те искусство енне туртӑм ӳснӗ. Чӑваш художникӗ пӗрремӗш искусство тӳпинче ҫиҫен мал ӗмӗтлӗ картинусен паян кунччен чакмасть пӗлтерӗш чӑваш хӗрарӑмӗ, ликбезӗ е итальянецри сӑнсем, этючӗсем, автопортречӗ, ӑсталӑхӑн шедеврӗсем. Коколь ялӗнчен килнисем ентешӗпе мӑнаҫланни, пленэрта хамӑр ҫӗршыври тата чикӗ леш енчи пултаруллӑ художниксем вӗсемпе эрнешер пӗр ҫӑвартан пурӑнни ял ҫыннисен тавракурӑмне мӗн таран улӑштарни, инҫетри хӑнасене малашне те хапӑл пулни ҫинчен пӗлтерчӗҫ. Ачасем вӗсем патӗнчен пӗрре те пӑрӑнмаҫҫӗ. Эпир ҫавӑнпа савӑнатпӑр, мӗншӗн тесессӗн Ачасем илеме кураҫҫӗ, телее кураҫҫӗ. Ӳкерчӗксем ҫинче авалхи те пур, хальхи те пур. Вӗсене пула пирӗн яла патшалӑх представителӗсем таранах килеҫҫӗ. Халь пире Турхан ялӗ илемлӗ пултӑр тесе унпа юнашарах вырнаҫнӑ Тури Тӑрмӑш ялӗ, вӗсем Турханпа пӗр ял пекех, пире асфальт туса пачӗҫ. Эпир ҫак ҫап-ҫутӑ асфальт тӑрӑх шкулалла чупатпӑр, Кокель вӗреннӗ шкула. Иртнӗ ҫулла пленэрта Раҫҫейри тӗрлӗ тӑрӑхран, Беларуҫпе Украинӑран килнӗ паллӑ художниксемпе юнашар Патӑрьелти искусство шкулне ҫӳрекен ҫамрӑк ӳнерҫӗсем те ӗҫленӗччӗ. Унти ачасем Алексей Коколь пек ӑста пулма ӗмӗтленни ҫинчен хавхаланса каласа панӑччӗ. Турхан ялӗнчен кӑна мар, ытти ҫӗртрен те тухма пуҫлаҫҫӗ ӳнерҫӗсем. Мӗншӗнсене пӗр вот эсир те пултӑр вӗт-ха, куртӑр питӗ. Кӑҫал эпир ирттертӗмӗр пленэрта. Ҫамрӑк ӳнерсем хутшӑнчӗ, 23 ӳнерҫӗ. А тепӗр секрет уҫса паратӑп. Тепӗр ҫултан, 2018 ҫулта пирӗн пата Белоруссинчи ҫамрӑк ӳнерсем килеҫҫӗ тата чӑваш ӳнерҫи ҫамрӑк ӳнерсем пӗрле ӗҫлесе туслӑ пленэрне ирттеретпӗр. Чӑвашсен пӗрремӗш художникӗн ячӗпе сӑнарӗ паян та йӑхташсемшӗн хавхалану ҫӑлкуҫӗ вырӑнӗнче пурӑнать, тӑван ҫӗршывне, ялне тӗнче пӗлмелле ҫӗклет, унӑн ӗҫчен ҫыннисене чаплӑ сӑрӑҫсен пирӗ ҫине сӑнарлама май парать, ӳнерҫӗсене ӑсталӑхне ӳстерсе пыма хистет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Виктор Степанов.